everyone. How to not start with an awkward note. Hi, this is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังมอสวัสดีค่ะ Everyone on Facebook and on YouTube, we are now live. Hi. I can't believe I've been doing this for almost 3 years and I'm still awkward. What is wrong with me? สวัสดีค่ะคุณธดาพี่ธดาใช่ไหม Wow, great to see you. คุณคัวสวัสดีค่ะ Alright, for every episode of English Chit Chat, you and me, we are going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English. Because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat is number 1 for me to get over my fear of making mistakes. And number 2, hopefully it can help you get over your fear as well and to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. คนเราก็จะลืมบทกลางคันไม่ได้นะคะalright คุณธนวดี Ooh, I remember you. Did you change your profile picture? You're still beautiful. Okay. คุณแพท Hello. I remember you too. คุณติ๊กสวัสดีค่ะ Hi คุณยิ้มจนเมื่อยปากหมดแล้ว Hi คุณยาหยีใช่ไหมคะคุณโอเมียว Hi คุณ George สวัสดีค่ะคุณวรพจน์สวัสดีค่ะคุณนิละวตา Hello ครูคณะ Hello คุณธนชัย Hi คุณSarah Hi Sarah Great to see you โอเคคุณอั๋นคุณอั๋นใช่ไหมคะโอเคคุณอุ่นคุณอั๋นคุณแจ็คHi คุณ Y Relix Okay Great to see you as usual How wonderful to see you today It's a Q&A We have a monthly Q&A almost every month and I still feel like it's still kind of not enough because I really like conversation like this. But today I have a question for you first as a warm-up question for our later heavy discussion. มีคำถามมาถามทุกคนก่อนที่จะเริ่มเมื่อยแขน ก่อนที่เราจะเริ่มตอบคำถามกันนะคะ Let's have a warm-up conversation. What are you grateful for today? A little bit of gratitude note.Yeah. What are you grateful for today? Something that makes you feel like, oh, I'm thankful for this. I'm happy that I have this in my life, or I'm happy that it happens this way. Very deep already. Okay. Let me check if everything's going all right. What are you grateful for today?No, long time no see. Yeah, like an hour ago, right? We had so much fun in the online speaking session. Thank you for everyone who's just joined us in the 21-day program. It's been a blast. All right. Thank you. Thankful for P Egg is here. Thankful for being healthy. For being in good health. Yeah. Rest. Thank you for.being able to rest. Am I right? Kun Thanapon said getting your job done makes you grateful. Okay. Having a session with you. Yeah. Spending a session with you and having you guys joining all the speaking session is I'm super grateful. Okay, see you in this live. Okay, that's great. Okay. People just arrived home. Okay. All right.
survived another day คุณวรพยม said okay survived another I mean the fact that we are breathing we're alive right your smile oh okay watching you oh having you in this life is what I'm grateful for oh yes thankful for a good meal yeah a good meal good food oh you are my inspiration you are my vitamin thank you there's a research actually there's a research saying that if you think about what you're grateful for every single day if you write I am grateful for number 1 2 3 4 5 every day it makes you happier I don't know maybe we should try okay now let's get into the Q&A before you kill me if I'm delaying time all right so today once again every last week of the month every last Monday of the month and this month is today May 2022 we're gonna have a Q&A and I think almost every month we have an overflowing amount of questions which I will try my best to answer as many questions as I can and what else yeah and I'll try to I know I have a tendency to answer things very long and make it super long and detailed so I will try to keep it brief so I can go through as many questions as possible if your questions is not being answered this month we always have a Q&A next month and next month and next month yeah okay let's start all right any question I think we have one earlier on but okay โอ้วันนี้ยิ้มเยอะเมื่อยปากเลยโอเคoh Sarah and her really well articulate thoughtful which I am not sure if I'm gonna do justice to this question answering this but wow as a founder or CEO of Farang Angmo what are the major challenges you experienced when started and how did you overcome them this is like one of the best questions ever asked okay to answer Sarah's question thank you for the question I'm feeling like what's that called a Miss Universe but I was just asked this question the other day I think a few days ago during an interview with Brighter Bees and once again thank you Brighter Bee for having me and this is one of the many questions that they ask and I get the time to really think through this two things mainly especially for me but if we talk about challenges there are always every single day new challenges coming up and I feel like to me challenges help me kind of like unlock my steps towards unleashing my full potential if there's such thing as full potential but yeah it helps me learn a lot through the challenges I'm not saying I'm fond of challenges but yeah it helps me learn a lot along the way but one of the biggest I think there would be two that I could recall right now number one is that doing an online business or online platform like this Facebook YouTube Line today TikTok Instagram website whatever that is there's this fast pace of the things that going and changing the algorithm the policy the behavior of the users, the people, the new technology, all these things. So I think for me, keeping up with how fast thing is like, yeah, I'm not very quick on things. So I think that's probably one of the biggest challenge. The way I try to
I wouldn't say overcome it, but coping with it is we always talk within the team that we can never really settle or find or not even try to find ways to settle with anything, thinking that, okay, I have a solution. We have changed like this. For example, Facebook, no, I shouldn't say this. This platform changed the algorithm. Now, we have come up with a solution to best fit this algorithm, and we are going to settle with this solution for the next 10 years. It's never going to work when you're doing online businesses or doing content creation online, because things change literally every day, every hour, every second of every day, literally. So I think the way is for us, for our team, and we were really fortunate to have great mentors and teams and partners that helped me realize, don't try to settle because you will be disappointed. So what we learned is that, okay, we keep how to say, we keep our feet moving. Yeah, we keep our feet moving even though we don't want to, and I'm always panic when there's change. But then what we try to do is we keep going and keep changing through ups and downs. That's the one thing. The second thing is, I think, getting a feedback. Of course, I am fortunate, I'm lucky to have you guys watching me like this. So I'm exposed to so much love and support from all of you. A lot of people get to see me, they get to come and study with us, learn with us. Opportunities could come, but also I think it's kind of obvious that we also get, when you get the exposure, you get all sorts of feedback. Some feedback helps you really grow, which I'm really grateful for. Some of the feedback may not be so helpful, but could be hurtful. Not could be hurtful, definitely hurtful. So it's, to me, as someone who is a perfectionist and trying not to be a perfectionist, it's kind of hard to really have that feedback and analyze and extract what to get from it and not trying to get hurt by it. But as you get used to it, receiving a number over the years, you start to learn to like, okay, this is a comment, this is a feedback. Some feedback are really, really good, even though they say that you are wrong, but you get to learn and like, okay, this is where I can take and then I can improve. But there's could be some comments or some feedback that maybe it's personal, maybe it's subjective, doesn't help so much, I can put it down. It's a long, most difficult process for me. Maybe some people were able to like, oh, that's all right. I get to learn from it from day one. For me, I would be like someone saying something hurtful and I would be like, don't do that. So that's the hardest thing for me. But as we learn through, it's been 4 years now. So yeah, it's getting better. Yeah, that's a long answer. I hope you gained something out of it. Thank you for amazing question always, Sarah, always. Oh, P8 with interesting question once again. Tips when I'm overthinking. I'm always overthinking. Always. As much as I hate to admit, I'm always overthinking, even until today. Writing things down helped me a lot. Writing things down, get my thoughts down. It depends on the subject or depends on the domain, the topic that I'm overthinking. Actually, communication helped me a lot. Communication in terms of writing, in words, written down, when that is an overthinking process that cannot or might not be the right thing to share with someone right away. But another thing that helps me a lot is, instead of overthinking in my head, if it's something that could be solved with honest and careful, well-articulated communication with someone, let's say it's a personal problem, it saves a lot of pain to me. It's like, oh no, what are they thinking? Is it gonna be like this? Instead of keeping with me until it explodes, I communicate with reasons like, oh,
this is how I feel because of this, something like that. Saves me a lot of pain. Still learning to do that, but it helps me a lot. Communicate maybe in words. You write down something that get it out of your head, kind of like brain dump. Or if it's something between, like it's interpersonal, then I try to communicate in the most well articulated way. I don't know. Yeah, okay. Hey, Everly said, feeling great for everything I finished from work. Oh, survived Monday. Yeah, you did it. You did it. Oh. Okay, คุณปิยพงษ์ with very interesting question. I had trouble while you're during the conversation with a foreigner. You can't understand. Oh, you can't understand what they say, right? Okay. There are ways to go on about this. The first way is to ask and to analyze first why you can't understand it. Yeah. Is it because you don't know the vocabulary? Then we have to increase the vocabulary. You listen more, you read more, get the input more, right? The second problem is maybe because they speak too fast. Yeah. The second problem is maybe they speak too quickly. Yeah. And you couldn't catch up. So then you have to work on the process of asking them to slow down. Could you repeat that? Could you speak more slowly for me? Could you help me clarify that? Something like that. Yeah. It's because you know the word, but they just jog all the lines, then you can't understand, right? Problem number 3 is maybe it's the accent. You're not familiar with this kind of accent. For example, you're talking to a Kiwi, someone from New Zealand, and you're not used to this accent. Then you go back to the input of like, okay, how do I familiarize myself with this accent? By hearing more and more and more of it, right? So it depends. So I think we have to ask you first, if you were to think about the situation when you can't understand what they said, why? Is it because you don't know the vocabulary? โอเคอันก็นั้นต้องก็เพิ่ม input เนาะเพิ่มการฟังมากยิ่งขึ้นเก็บคำศัพท์เรียนรู้คำศัพท์มากยิ่งขึ้นจากการดูหนังฟังเพลงอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านการฟังมาแล้วจับบ่อยๆว่ามันคือคำว่าอะไรนะคะถ้าเกิดมันเป็นเพราะว่ามันเขาพูดเร็วไปก็อาจจะต้องฝึกที่จะบอกเขามีประโยคติดตัวไว้เลยเป็นอยู่ในกระเป๋าเลยแล้วก็เขาพูดเร็ว Can you speak slower more slowly? Can you repeat that again or some come again อะไรก็ว่ากันไปนะคะ but if it's the accent ถ้าเป็นเพราะว่า accent อันนี้ก็อาจจะต้องฝึกที่จะกลับมา input สมมติว่าเขาเป็นคนพูดสำเนียงออสเตรเลียนก็อาจจะต้องฝึกเพิ่ม input สำหรับอะไรที่เป็นแบบภาษาอังกฤษแบบออสเตรเลียนมากยิ่งขึ้นเพื่อให้เราคุ้นชินกับ accent นั้น so I think at the end of the day it comes down to why maybe thinking about it why you couldn't really understand and go fix from that point yeah all the best How to memorize words effectively? This is one of the most frequently asked questions, and I like it. There's actually, I wouldn't personally directly encourage you to memorize and go into the focus on the process of memorizing the words. Personally, I wouldn't recommend that. You could do that.But I personally, what we do in ฝรั่งอ่านหมอ for our students, for our participants, is we try to encourage you to learn from the context, yeah, from understanding the words. When you understand something, you know how to use it, you know when it's being used, you know what's it for, then you remember it. But if you're trying to memorize, but you don't know how to use it, at the end of the day,you're not going to be able to use it. So there's multiple videos that you can go watch and I would love to show you firsthand. Okay. There is มันจะมีวิดีโอชื่อวิธีจำศัพท์เดี๋ยวถ้าแอดมินฟังอยู่เดี๋ยวฝากส่งให้หน่อยนะคะ
4 วิธีเทคนิคจำศัพท์ that's gonna help directly with memorization but other than that I would recommend this video 5 สิ่งที่ต้องทำทุกวันให้เก่งภาษาอย่างรวดเร็ว this one this one focus yeah can you see yeah 5 สิ่งที่ต้องทำทุกวันให้เก่งภาษาอย่างรวดเร็ว this one yeah I think that would help you a lot with trying to figure out what are the whole process of language learning คือมันดูทั้งหมดถ้าเกิดสมมติว่าเราทำทั้งหมดได้เราได้รับคำศัพท์มากพอเราได้เอาไปใช้มากพอ if you have enough output you receive the word and you know how to use it and you have used it then you are going to remember automatically you don't have to focus and narrow down how am I going to memorize does it make sense but if you learn something like you're learning Thai like when you're a baby you're learning Thai you don't have to focus how am I going to memorize Thai word how am I going to memorize Thai words right you listen to it you learn how to use it and you use it that's how you remember it yeah so please go check out that video I hope that answered your question somehow okay oh Kun Jason from Vietnam Xin chào right yay Xin chào wow I'm so happy okay Farang Ang Mo is actually a Thai word interestingly it's a Thai word that we use to call a foreigner or specifically Westerner yeah Farang is what we call a Westerner Ang Mo is a Chinese but I think it's Hokkien phrase is it Hokkien or in Thai it's called Tae Jiu so yeah it's a part of China where it's called Ang Mo means red hair yeah so red hair is how Chinese people also called the Westerners as well so these two phrases combined and it's how Thai Chinese people living in Thailand called the Westerners and here we teach English so of course the Western language and I'm Thai part Chinese so yeah it's all came together as Farang Ang Mo I hope that clarifies but pretty much like that so we're talking about the Western language which is English but it's being taught by me by our team and it becomes what Farang Ang Mo is today I'm sorry there's a lot of questions I'm gonna try to keep up oh I love this question คุณภัทรพรเดชพลCan you share some new ideas of gamification that improve students' English skills in classroom? Thousands of them. Actually, there are a lot of there's both technological, digital and non-digital one. Digital, I'm not that very familiar with it. I'm not the very tech person, but there's of course like applications that you can use. The one on the top of my head is definitely like something like Kahoot. You'll find a lot more. I just found a few more. I couldn't think of on top of my head right now, but there's some other apps that you could use to really get the students' engagement in the classroom. But personally, when I do like a small classroom, less than 10 people, I kind of like the hands-on kind of activities. And since we do a lot of speaking classes here, I actually, if you like something like worksheets or something like that, I actually recommend. If you're a teacher, I recommend this website called bzteacher.org. bzteacher.org. Can you see? bzteacher.org. And then you're going to see a lot of worksheets that you are in the printout. Yeah, a lot of printout like PDF file or PowerPoint. And my nails look horrible. And you can download it for free. To use and engage your students in the class.
if you go to my YouTube channel in ฝรั่งอังมอ YouTube channel there's a video that I have included the website ยังอยู่ไหมนะมันจะมีวิดีโอหนึ่งบนเว็บไซต์ไม่ใช่บนเว็บไซต์บน YouTube อะค่ะแล้วเรารวมเว็บไซต์สำหรับการสอนภาษาที่ช่วยทำกิจกรรมระหว่างสอนภาษาถ้าแอดมินฟังอยู่แล้วหาเจอส่งให้หน่อยนะฮะhey where is it okay I think maybe this one มาที่it's not here but if you go to the YouTube and then you type like รวมเว็บไซต์เกมสอนภาษา or something like that you will find one on YouTube yep all the best a lot of games out there yeah I hope that answered your question gratitude journal you're doing it right คุณอุษา I'm pretty sure you're doing it think 5 good things that happened yeah some 5 things that are grateful there were times when I was really like I wouldn't say depressed but really sad really like low energy everything was so like tiring and sad and it just happened like a few years ago and this helped me a great deal so yeah 5 things I'm grateful for I'm grateful for the delicious food my mom made I'm grateful for a beautiful sky I'm grateful for watching ครูคณะ I'm grateful for everyone that attend the live today anything I intend to listen to your pronunciation make me feel oh thank you I hope it helps you somehow what is the most important คุณธนวดีธนวดีใช่ไหมคะ what is the most important goal in your life right now be happy and stay happy I think that's the shortest answer ever but yeah I think finding joy in every day trying sometimes I think I get caught up and not and so like hustling I think there was like oh I need to really like get this thing going we need to go take a next big step and I think I forget to live for today for the present and sometimes I get so anxious over the future and forget about the joy in the moment the little things along the way so yeah that's the most important goal that I kind of have to remind myself every single day and when I go back to this goal I feel really really happy that I was able to find one every single day okay คุณกฤษณาใช่ไหมคะกฤษณา I'm going to sleep but I saw you live before so I don't sleep stay with me yay how did you improve your English okay the easiest answer is most simple answer to this is input and output always same process same principle change the material change the form change the time change the level but still same principle input and output input is listening reading taking in new information taking in new words new pronunciation new sentence structure new rules new accent but same input means taking in more and taking out more as well the output is speaking and writing so I try to write more I try to speak more this English chat is actually an excuse for me to practice my English because I'm also working I'm living in Thailand I'm working with Thai people I think 80% of the time I'm working with Thai people I'm speaking English with my mom my close friends people that could learning to understand me and you guys so English chat is actually also an excuse for me to use English as an output so input and output when I started input is basic things reading not reading
movies, YouTube videos. These days it becomes documentaries, become books, research paper, something like that. And also output, first it start with conversation with people in daily life, getting around this, going abroad or something like that. And then it becomes public speaking, it becomes presentation, it becomes pitching, all these things. And now it becomes teaching, it becomes writing papers, something like that. Yeah. Ooh, we have so many interesting questions these days. Oh, woo, woo. Okay. Before you become fluent in English, have you ever felt disappointed with yourself when you can't use English as well as you expected, and how you fix this matter? This is one of the greatest questions I've ever received. The answer is absolutely yes. Many, many times, more than I can count. More than I can count. I think I used to get a D in my English exam. I'm not sure if I've told you this, but I used to get a D. A D. ไม่ใช่ D แบบ good นะ D like a D dog in my English exam. It was a writing exam, and I was horrible at writing. I speak well because I like, or at least after some time, because I like mimicking the sound. Like when I hear something, I like to like, woo, but my writing was horrible then. And then I thought that I would never be good at writing. Never. So I set my mind, I had the impression that I was bad at writing. I was bad at writing. I would never be able to write a good essay because I got a D. After some times, and then I took my time to write at least 100. I remember I have written at least 100 essays. No less than that for sure. 100 essays for sure. Until I started to feel like I'm getting this. I know how to use this word. I know how to, put the sentence structure. ตอนนั้นคือพูดได้แล้วนะ I already spoke English fluently. But another set of skills, which is writing, อันนี้คือพูดได้แล้วด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบไม่มีพื้นฐานนะ พูดได้แล้วแต่เขียนแย่มาก. And I was writing not because of spelling, but I didn't know how to use words well in a grammatically well-structured sentences. So it took me hundreds of essays to be able to get it right. And reading, I cannot tell you how many papers, how many books I've read to be able to really get that. But it proved to me that I was able, and there's no such thing as being bad at certain skills. You just need to use it a lot enough input and enough output. So that kind of proved me wrong then that I would never be good at writing. Before I became fluent in speaking, I was a little bit, there was an incident and there was a friend, and I think they were saying it casually as a joke, and I didn't think that they would take it seriously, but I still remember it. I think that time I was studying in India for high school, right? And I think one of the friends, because I came late and I was lagged behind. Some of the friends were already ahead. Some of my Thai friends, yeah. And they were saying my English kind of sound weird. My accent kind of sound weird. And they say it casually fun. Yeah, it's funny thing they said, but it stuck on me. And I thought that my accent was weird, which is, it's not the best accent in the world. It's not the best pronunciation in the world. But then the fact that they said that, it makes me feel self-conscious, or it makes me feel like, oh, maybe I speak in a weird way, right? And then, but the good thing is that I didn't take it as like something to like totally discourage me from speaking. So I kind of like, okay, maybe I'm not that good at speaking. Maybe I don't sound 100% fancy, but I'm going to keep speaking. And as times goes by, the more input I have and the more output I speak out, it becomes more, it goes toward the way that I want it to sound like. But it doesn't happen overnight. It doesn't miraculously one night I was, and I wake up in the morning and like, wow, I sound really American. No, I studied in India.
I never been to America when I was practicing American pronunciation. So yeah, I'm probably a living example of I never thought I could be able to do this. I thought I was bad at this, and then I proved myself wrong, and I'm here to tell you that you could do it too. Motivational speaker. การที่เราจะเก่งภาษาอังกฤษได้พี่คณะบอกว่าห้ามติดคิดแปลเป็นไทยแต่นักแคสเกมดังๆที่เขาเก่งภาษาอังกฤษเขาก็ยังแปลไทยให้เราฟังเลยนะคะพี่คณะ Oh there's no rule this is a great thank you so much for raising this point this is a great question not a question but a great observation ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะไม่ได้จำเป็นว่าทุกคนที่เก่งภาษาได้จะต้องมาทางนี้เท่านั้นแล้วก็ไม่ได้จำเป็นว่าห้ามแปลเด็ดขาดเลย please don't take this way we're gonna have a video coming up soon about ทำยังไงไม่ให้ติดแปลไทยนะคะน่าจะเดี๋ยวมีวิดีโอออกมาสัปดาห์นี้แหละแต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าทุกคนจะห้ามแปลไทยเลยนะไม่ใช่จำเป็นว่าอุ๊ยห้ามไปรู้เลยว่าคำนี้แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรนี่ไม่ใช่นะand it's not a straightforward line this or that only มันไม่ได้มีแบบว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นแล้วห้ามเป็นแบบนี้ถ้าแบบนี้ไม่ work it's มันแล้วแต่คนเลยว่าจะ work ยังไงนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเราเรียนผ่านการมีหลายคนเลยนะที่เรียนผ่านการแปลไทยได้อยู่แล้วมันยัง work สำหรับเขาอันนี้ไม่มีปัญหาสำหรับคณะแล้วก็มีนักเรียนบางคนของคณะคือพอมันเรียนผ่านการแปลเยอะๆพอตอนที่มันจะต้องมาพูดเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะถ้ารู้คำแปลด้วยก็ยิ่งดีเพราะว่าสมมุติว่าเราต้องแปลเราจะรู้คำแปลมากยิ่งขึ้นนะเนี่ยเป็นคนที่ อันนี้แปลว่าอะไรวะไม่รู้จริงๆเพราะว่ามันเรียนจากคอนเท็กซ์ใหม่เลยเนาะมันก็มีข้อเสียของมันอยู่ตรงที่ทำให้น้ำไม่รู้ว่าคำแปลอันเนี้ยภาษาอังกฤษอันนี้แปลเป็นภาษาไทยว่ายังไงเนี่ยที่มา English Chitchat แล้วต้องถามทุกคนคำนี้มันแปลเป็นภาษาไทยว่ายังไงเพราะว่าเราเรียนจากการเข้าใจเรื่องราวมากกว่าว่าอันนี้มันแปลว่าอะไรแต่ถ้าเราสามารถทำแบบนั้นแล้วมันมาในทางเดียวกันได้อันนี้โอเคเลยไม่มีปัญหาแต่ส่วนใหญ่ที่หลายๆคนติดเนี่ยมันทำเพราะว่ามันทำให้ process มันยาวมากยิ่งขึ้นอย่างของหน้าเนี่ยprocess ในการคิดน่าสั้น สมาธิก็สั้นความจำก็สั้น I shouldn't say that it was hard for me so I had to try to find a way to hack thatสำหรับนะมันต้องหาช็อตคัทอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้นะพอตอนจะพูดแล้วนะต้องไปเทียบแปลว่าอะไรแปลภาษาไทยคิด think ฉันคิด think I think คิดว่า I think that แล้วมันทำให้นะช้าในการพูดมันก็เลยใช้ไม่คล่องสำหรับนะแล้วก็มีหลายๆคนที่ติดปัญหาตรงนี้มันก็เลยต้องหาวิธีอ้อมไม่ใช่อ้อมดิกระโดดข้ามแต่ถามว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถยังคงเรียนผ่านการแปลได้แล้วเราสามารถที่จะไม่ได้หมายความว่าแบบไหนผิดหรือแบบไหนถูกนะแต่สำหรับใครที่ต้องการเน้นเพื่อให้สามารถสื่อสารได้คล่องมากยิ่งขึ้นแล้วเราสามารถเอาตัวเองออกจากการที่แบบไม่ต้องแปลทุกคำก็ได้อาจจะเน้นจากความเข้าใจแล้วใช้ให้มันคล่องได้เลยอันนี้ก็จะช่วยได้มากกว่าขึ้นอยู่กับ learning objective กับ learning goal ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะแล้วไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันด้วยแล้ว personalized learning หรือ customized learning ของแต่ละคนก็ไม่ต้องเหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้น there's no one single best way that works well for everyone มันไม่มีแบบ one size fits all kind of solution anymore แต่ว่าอย่างของน้าเนี่ยถ้าทุกคนสมมติว่าทุกคนมีปัญหาแบบนี้ใช่ไหมคะ if you notice a lot of our videos or our course will lay out the problems that you have and ask you if you want to solve this problem เนาะถ้าคุณมีปัญหาแบบนี้ใช่ไหมคะถ้าคุณอยากแก้ปัญหาแบบนี้มันจะมีวิธี1 2 3 4แบบนี้ที่คุณสามารถแก้ปัญหานี้ได้แต่ไม่ใช่ทุกคนต้องทำแบบนี้เท่านั้นdoes it make sense I think we're best in the time where we can always kind of customize and personalize the way we learn that best work for you some people learn well with translation that's good it didn't work for me that's why I need to be able to provide another solution for people that didn't work well with translation either I hope that answered your question
how to start teaching pronunciation for children คุณธัญนุช oh we have so many amazing questions today how am I going to answer all of them okay by listening I think it goes together the whole language system to me I don't particularly try to focus on one area like teaching grammar or pronunciation I think the whole language system should go together personally for me yeah so when I was younger when I was tutoring one-on-one or in small groups I usually just kind of advise มันเหมือน holistic healthcare มันเหมือนแบบว่าถ้าเราไออ่ะเราไม่ได้แค่กินยาแก้ไอแต่ว่าเราก็ต้องดูแลรักษาร่างกายให้ระบบร่างกายทั้งหมดมัน healthy ขึ้นด้วยอ่ะ Does it make sense so you take care of the whole body not just your throat when you're like you don't just like okay I'm just gonna take care right here but you take care of the whole body so that you have a good well-being right to me it works that way so to me it's still input and output same principle so they need to hear a lot listen a lot to be able to really recognize the sound recognize the pattern that oh this is e-r all these things and they need to be able to have the output means they need to be able to put their mouth position in the way that they get to speak it out so it's still listening and speaking as a whole system for me so I think the best way to start if you're talking about starting is to get them to listen a lot from you as a teacher if you're a teacher or from you as a parent or a caregiver from YouTube from media from movies from cartoons whatever they need to be able to immerse themselves in that sound to be able to recognize the sound and speak it accordingly yeah I speak too fast today. I know that. Wait. Oh. Sorry. Okay. Hello, could nickname. Sorry. Could nickname Milk. Hello, teachers. Driving force that makes. Oh, okay. I'm a driving force that makes me want to come back to learning English. Thank you. Thank you. This means the world. Let me just stare to this for another 3 seconds. Thank you. Okay, we're just a few more questions. Okay. Kun Sakshai, please advise, give you some advice for a job interview, English version. I really, really recommend you learn, you study for free on the website. There are free lessons that would be really, really helpful for you and you can learn this for free. So you go to the website, ฝาก admin ช่วยส่งลิงก์ได้ไหมคะ You go to the website and you go to the course called English for Career Development. เรียนฟรีได้เลยค่ะไปเรียนฟรีเลยค่ะ English for Career Development and you scroll down and you're gonna see the whole unit is about job interview. โอ้มองเห็นไหมคะ Job interview and you can watch how to answer tell me about yourself, how to answer what are your strengths and weaknesses. I think this would be kind of give you a better ideas about how you can better prepare yourself for the job interview. The white balance just go wrong. 1 second. Okay. Yeah, how to prepare yourself better for the job interview. So please go check out on the website, learn for free. It's free of charge. So take full use of it. I think this is already 1.5 hours. So yeah, good luck. What motivates you to continue teaching English? Because you're a blessing to us.
you guys are the you guys are the inspiration. You guys are the reward. Literally, I really mean it. Yeah. And of course I have to make a living. So yeah, of course I'm making a living. So it's not that and of course something that makes me feel like what I'm doing every single day is so meaningful is the fact that I could feel it with you guys like this. I'm not sure if we have enough time to go through everything, but I would try to. Okay. Tricks to remember words. Oh, we just talked about that. It's all input and output. The more you get to use it, the more the brains remember it. But instead of trying to like focusing on memorizing, and something that helps is to really focusing on giving the output, means using what you have learned right away. Wait. Okay. Okay. Oh, my eyes. Interesting เวลาฟังเพลงสากลที่มี slang หรือว่า phrasal verb หรือ idiom เยอะๆแล้วเพลงก็เร็วด้วยคุณน้าฟังออกไหมครับแล้วก็มีแนวทางการฝึกไหมครับถ้าแรปก็ฟังไม่ออก It depends on the song. I think it my understanding increases over time. Yeah, so I mean it's been over 10 years, more than 10 years now since I've learned English. Not more than 10 years, more than 20 years since I've learned English. But there are something, it keeps increasing over time. It's not static. I think when we think about learning, we think of it as a destination. Once I get this, then I would understand everything. It's not like that. I think all of us, including native speaker, including English teachers like me, it keeps going, increasing every single time we learn something new. So there's always like how to say, yeah, if I'm listening to something new but I can't tell which song, but if I'm these days, let me think, these days, let's say if there will still be some songs that I find something interesting, like new words, yeah, depending on the song, but they're always, especially slangs, yeah, new slangs. I think even until today I'm still learning new slangs. Yes. To give a short answer to that question. 1 second. I used to question my ability of teaching. I kept fixating on it, but I found one of your videos which inspired me. It's not about what you have, it's about what you give. Oh, that was so deep. I really needed that. Thank you. Wow, I really needed that. How many hours do you spend? How many hours do you spend for teaching English on average per day? I have no idea, P.O. It depends on the day. But I think most people think that I spend a lot of time teaching like this, but it's not the only kind of work that I do. I think the work falls into, for me, 3 categories. Number 1 is content creation. This live is like content, but it's still teaching. It's educational content. So it's making content for you all
to study, to learn for free online on all of our platforms. Number 2 is the online courses. So we run a business as well and education. So we create online courses, online programs, or activities to help people engage and learn English better and more efficiently, more actively. So that's the second thing. That's how we do. So I have a little bit of roles in running the business as well and designing the products and everything. And last but not least, which is also the biggest chunk of work that we do at ฝรั่งอันหมอ is also to design a curriculum, learning journey, learning solution for the people to learn, not for the people, for organization. So certain organization, companies, universities, corporates or group of people have their specific goals and objectives. For example, this group of people needs to give a presentation. This group of managers needs to write email better. This group of people needs to negotiate, blah, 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 something like that. So we design a specific curriculum just for them to achieve their goals in communication. Yeah, that's the 3 kind of scope of work that we do at ฝรั่งอันหมอ. So not every day like this that we teach in groups, but it's other things as well. My brain just stopped working, people. My brain just stopped working. Okay. How to stop thinking in Thai before? We have a video coming up. Please stay tuned. I think you're gonna love it. It's 10 minutes. It's 8 minutes long, and it's gonna come up. I think we're gonna upload it on Thursday or Friday. So please stay tuned for that. เดี๋ยวมาวิดีโอนี้ I'm not sure if I should. Okay, I'm thinking whether or not I should answer to this. คุณภูมิเกียรติสวัสดีค่ะทำไมไม่สอนแบบพูดภาษาไทยหรือครับต้องการโชว์ออฟหรือว่าพูดได้ดีเพราะว่าคนฟังไม่เข้าใจว่าพูดอะไรเพราะครูคนไทยทำไมต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยน้ำไม่มั่นใจว่าทำไมเราถึงคิดว่าการพูดภาษาอังกฤษคือการโชว์ออฟทำไมเราถึงคิดว่าการพูดภาษาอังกฤษคือการโชว์ออฟ เพราะฉะนั้นสำหรับเราสิ่งที่เราทำอันนี้ชื่อรายการ English Chitchat ค่ะ English Chitchat เป็นสามารถพูดภาษาไทยได้ไหมก็สามารถพูดภาษาไทยได้แล้วก็มีรายการที่เราก็พูดเป็นภาษาไทยแล้วก็สอนเป็นภาษาไทยด้วยเหมือนกันเนาะแต่ว่ารายการเนี้ย objective อันเนี้ยเราต้องการเพื่อที่เราจะสร้าง community แล้วก็ environment ที่ทำให้ทุกคนสามารถมาใช้ภาษาอังกฤษด้วยกันได้นะก็ฝึกภาษาอังกฤษมาในระดับหนึ่งแล้วก็การที่ฝึกภาษามาในระดับหนึ่งถามว่ายัง make mistake อยู่ไหมยังมีข้อผิดพลาดอยู่ไหมหลายๆคนที่ติดตามมานานก็จะรู้ว่ามันก็ยังพูดงงอยู่เลย grammar ก็ยังพูดผิดอยู่เลยออกเสียงก็ยังเลือกอยู่เลยแต่เราฝึกมานานกว่าแล้วเราก็ได้ใช้บ่อยเพราะฉะนั้นมันก็เลยใช้ได้ในระดับหนึ่งเนาะแต่ถามว่ามันไม่มีภาษาที่มัน perfect แบบ 100% อาจจะไม่มีคนอื่นอาจจะเป็นก็ได้แต่สำหรับน้าก็ยังไม่ perfect 100% อยู่ดีแต่เราได้ใช้บ่อยเพราะฉะนั้นที่เนี่ยก็เลยเป็น space สำหรับให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาฝึกใช้ภาษาอังกฤษโดยที่ไม่กลัวผิดได้แล้วใครก็สามารถมาคอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้โดยที่เราไม่รู้สึกว่าจะมีใครมา judge เราอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่น้าก็อยากที่จะยกขึ้นมาพูดเพื่อรู้สึกว่าจริงๆการพูดภาษาอังกฤษมันไม่ควรที่จะเป็นเรื่องที่เราเอามาติดป้ายว่ามันคือการโชว์ออฟถ้าหลังจากนี้ใครที่ออกไปพูดข้างนอกในพื้นที่อื่นๆหรือว่าในจุดตรงนี้ก็ได้เนี่ยอยากให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วการพูดภาษาอังกฤษมันคือการฝึกสำหรับเราแต่ละคนก็มีเป้าหมายในชีวิตตัวเองที่ต้องการฝึกพัฒนาทักษะของตัวเองเพราะฉะนั้นมันไม่ควรแปะป้ายว่าอะไรเป็นการโชว์ออฟว่าดีหรือไม่ดีเนาะต่างคนก็ต่างมาที่จะฝึกไปด้วยกันนะคะก็อันนี้ก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่อยากให้ทุกคนสามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจมากที่สุดนะคะก็ขอพื้นที่นี้ไว้สำหรับทุกคนให้ได้ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจแล้วก็มีความสุขในการใช้งานกันละกันเนาะ Thank you so much for stopping by. Okay. All right. All right. Amazing. Now. I hope it's useful for some of you.And we also have other content that might be useful for some other people as well. So yeah, if you find something useful here, please go on, continue support. If you don't find anything useful, it's totally okay. I'm pretty sure there are a lot of content out there.
great content creator out there that could give you all that you want, yeah, on YouTube, on Facebook. So thank you so much for stopping by. All right. Okay. Now, ladies and gentlemen, may I announce, tan, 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 tan. Does anybody likes idiom? Idiom? Anyone? เมื่อกี้มีคนพูดถึง slang กับ idiom มีใครชอบเรียน idiom มั้งคะ Anybody likes to learn idiom or fixed expression? If yes, can you comment idiom? Can you comment idiom? Aha. Let's do a sound check. Let's do a sound check. I'm sorry, I wasn't able to go through all the questions. Next one for sure. Not for sure. Next month we'll still have a Q&A. But if you like idiom, please comment idiom down below. Okay. Idioms. I love it. Idiom. Yes. Okay. Ladies and gentlemen, we are going to have a very, very interesting new show on the channel อย่างที่บอกว่าฝรั่งอังหมอเรามีหลายรายการนะคะไม่ได้มี English Chat อย่างเดียวนะคะ English Chat นี่คือน้ำมาต่อยหอยกับทุกคนนะคะมาเมาท์มอยนะคะ so we have a new show coming up by the amazing show host on our team and it's about why do people say ทำไมฝรั่งเขาถึงพูด idiom ว่าแบบนี้ไปดูให้เข้าใจเลยว่าเขาพูดว่ายังไงรายการนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ Ladies and gentlemen, may I please welcome the one and only น้องกิฟต์ค่ะ Yay! Hello สวัสดีค่ะ How are you doing, Gift? Great and excited here. How excited are you on a scale of 1 to 10? Like 100. Can you introduce yourself a little bit to our lovely audience? Yes, of course. It's Gift and of ฝรั่งอังมอ So I'm hosting a new shows right now. So we are going to, we are going to post it this Saturday. Okay, what's a new show? What's a name? So the new show is coming up called Why Do We Say? So ทำไมฝรั่งถึงพูดอย่างนั้นอย่างที่พี่คณาพูดไปนะคะ So the show is about the idiom as พี่คณา already mentioned about ก็จะเกี่ยวกับสำนวนในภาษาอังกฤษที่เราใช้จำว่าอาจจะในหนังในซีรีส์ So in the show we're giving you all like the meaning of the origin of the idiom in which you will find very interesting แล้วก็ในโชว์นะคะก็คือกิฟต์แล้วก็ทางทีมเนี่ยตั้งใจมากๆที่จะเอาสำนวนภาษาอังกฤษที่เราคุ้นเคยหรือว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันยากจังเลยที่จะเข้าใจใช่ไหมคะ But our new show I can say that it will help you like better understand and easier to remember the meaning of that idioms through the story that we are giving in show ด้วยวิธีการเล่าเรื่องที่มาต่างๆนะคะเรื่องราวจะให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็จะได้รู้สึกว่าอีเดียมเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะ Okay. So how can people follow it? How can people watch it? Okay. So the first will be posted Saturday as earlier 8 p.m. on Facebook ฝรั่งอังมอ and also Instagram, TikTok and Okay, so it will be posted on Facebook, YouTube, Instagram, and TikTok. Right. Okay. And we also have Line today these days now. If you don't already know, we're now live online today, Gift. Oh yeah. Yeah. Oh, it's not focused.
Yay! So please go follow us online today as well. Okay, thank you so much, Gift. Have a good night. Thank you for staying up late for me. And แล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอกันกับรายการใหม่นะคะโดย show host ที่น่ารักของเราน้องกิฟต์นั่นเองนะคะแล้วก็มีทีมงานที่น่ารักอีกหลายคนเลยนะคะของฝรั่งอังมอก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะเป็นรายการที่น่าสนใจมากๆสนุกมากๆแล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจการใช้งานของ idiom ได้ดีขึ้นเราจะได้จำได้แล้วก็เอาไปใช้เป็นมากยิ่งขึ้นนะคะ Okay, thank you so much, Gift. Have a good night. All right. Okay, now yeah, it's just you and me now. If you would like to learn with us, ladies and gentlemen, สำหรับใครที่อยากมาเรียนออนไลน์ด้วยกันแบบจริงจังเนาะสำหรับใครที่ต้องการคอนเทนต์นะคะเรียนภาษาอังกฤษสนุกทุกวันแล้วก็สามารถติดตามกันผ่านฝรั่งอันมอได้ทุกช่องทางwe have Facebook, YouTube, Instagram, Line today, TikTok, all great stuff. But for those of you who need to learn and who want to take this seriously สำหรับใครที่ต้องการไปต่อด้วยกันแบบลงลึกลงรายละเอียดฉันต้องเก่งภาษาอังกฤษให้ได้ในปีนี้นะคะก็จะมีหลายคอร์สเลยที่เหมาะกับหลายๆคนไม่มีคอร์สไหนที่ดีที่สุดสำหรับ1คนนะมีแต่คอร์สที่เราเลือกให้เหมาะกับเป้าหมายในการเรียนรู้ของตัวเองไม่ใช่ทุกคนจะต้องสามารถสื่อสารได้เท่ากันแบบเดียวกันเป๊ะๆหรือว่าใช้เวลาเท่ากันเป๊ะนะคะมันไม่มีสูตรตายตัวเนาะเพราะฉะนั้นเลือกให้เหมาะกับความต้องการแล้วก็ learning pace ของตัวเราเองนะคะสำหรับคอร์สปูพื้นฐานเลยถ้าใครต้องการเริ่มตั้งแต่ปูพื้นฐานก็จะมีพูดฝรั่งได้ดังเสกนะคะอันนี้จะรวมทุกอย่างที่เราต้องรู้เพื่อให้เราสามารถพูดได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะใครที่ต้องการเริ่มตั้งแต่การปูพื้นฐานรู้ทุกเรื่องเลยการออกเสียงการสร้างความมั่นใจประโยคพื้นฐานประโยคสำเร็จรูปการโต้ตอบให้เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะอยู่ในคอร์สนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการเน้นในเรื่องของการ conversation เนาะสนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%ให้เราโต้ตอบได้มันดูเป็นลื่นไหลดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นตอบแล้วแบบตอบปุ๊บตอบปั๊บอะไรอย่างเงี้ยได้ทันใจนะคะก็จะเหมาะกับ conversation เนาะสำหรับใครที่เน้นเรื่องของการออกเสียงเมื่อกี้มีคนถามเรื่องของการออกเสียงเยอะเหมือนกันนะคะว่าอันนี้จะต้องออกยังไงลิ้นมันต้องทำยังไงอะไรบ้างที่แบบออกเสียงผิดมาแล้วคณะก็รวมไว้ให้หมดแล้วที่คณะออกเสียงผิดมาทั้งหมดแล้วก็ไม่รู้ก็เลยรวมไว้ให้ในนี้แล้วสำหรับใครที่จะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองนะคะ pronunciation แล้วก็ think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำอันนี้จะเน้นเป็นเรื่องของการคิดเป็นภาษาอังกฤษให้ได้มากยิ่งขึ้นทำยังไงให้เรียนแล้วมันเข้าสมองให้มันจำได้ใช้เป็นพูดคล่องมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะเป็นคอร์ส think in English ก็จะเป็น best seller ของเราเนาะเป็นคอร์สที่เรียนง่ายๆนะคะประมาณไม่ระยะเวลาไม่นานมากแล้วก็เน้นไม่ได้สอนเนื้อหาภาษาอังกฤษนะเน้นลงลึกเรื่องวิธีการฝึกในชีวิตประจำวันเป็นหลักให้มันเข้ากับสมองมากยิ่งขึ้นแต่สำหรับใครที่ต้องการอัปเกรดไปอีกระดับหนึ่งและเป็น intermediate level แล้วเนี่ยนะคะต้องการเอาไปใช้สำหรับการทำงานเนาะemail writing, job interview, email writing, conversation at work, business meeting, negotiation, giving feedback, presentation ก็จะมี English for Career Development English for Career Development ก็จะเน้นในเรื่องของภาษาอังกฤษเพื่อใช้ทำงานให้มันสุภาพยิ่งขึ้นเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ดูเป็นทางการมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ Speak Brilliantly ก็จะเหมาะกับคนที่พอใช้ภาษาอังกฤษได้ในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันแต่ว่าต้องการที่จะอัปเกรดสำหรับการพูดภาษาอังกฤษหน้าคนเยอะๆใครที่ต้องใช้พรีเซนต์งานบ่อยๆเจ้านายลูกค้าเพื่อนร่วมงานเนาะหรือว่าใครที่จะต้องใช้สำหรับการพรีเซนต์หรือว่าพูดกับคนเยอะๆนะคะหรือว่าต้องการขยายงานที่ตัวเองทำอยู่เป็นเอ็กซ์เพรสในด้านใดด้านหนึ่งแล้วต้องการให้มีคนเข้าถึงสิ่งงานที่เราทำมากยิ่งขึ้นหรือเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์แล้วต้องการทำคอนเทนต์ภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยนะคะเน้นเรื่อง presentation and public speaking โดยเฉพาะเนาะ Teach English in School ก็จะเป็นหลักสูตรที่เราเน้นในเรื่องของการช่วยให้พี่ๆน้องๆที่เป็นติวเตอร์สอนออนไลน์หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยากที่จะสอนออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะคุณพ่อคุณแม่อยากสอนภาษาอังกฤษลูกนะคะหรือว่าเนี่ยเราก็จะรวม resources know how tactic เทคนิคต่างๆแล้วก็เป็น community ที่เราช่วยกันในเรื่องของการ support ในเรื่องของการสอนภาษาออนไลน์นะคะ Teach English is cool นะคะโอเคทุกคนคะถ้าสำหรับใครที่อย่างที่เราเคยบอกไปเนาะสำหรับใครที่สนใจคอร์สไหนก็แล้วแต่สามารถไปได้ที่ www.frangandmo.com แล้วก็กดทดลองเรียนฟรีได้เลยกดทดลองเรียนฟรีได้เลยมันจะมี lesson ที่ให้ดูฟรีอะแต่ละคอร์สประมาณ3 4 5 lesson น่ะก็คืออย่างน้อยๆก็คอร์สนึงก็ 2-3 ชั่วโมงที่สามารถเรียนฟรีก็ไปทดลองเรียนฟรีได้ก่อนเลยจะได้รู้ว่าเราชอบเนื้อหาแบบนี้ไหมได้ประโยชน์ไหมสมควรลงเรียนจริงๆไหมหรือว่า
คอร์สนี้ดีกว่าเพราะว่าบางคอร์สมันก็อาจจะแบบอุ๊ยอันนั้นก็อยากเรียนอันนี้ก็อยากเรียนจะได้ลองดูว่าเหมาะกับอันไหนมากที่สุดนะคะสำหรับใครที่สมัครเรียนวันนี้ก็มีส่วนลด300 บาทสำหรับนักเรียนใหม่เป็น new member gift ให้กับทุกคนนะคะสมัครสมาชิกบนเว็บไซต์ปุ๊บมันจะมีอีเมลเด้งเข้า inbox ของเราก็ก๊อปโค้ดพิเศษอันนั้นมาใส่ในช่องคูปองจะได้ลดทันที300 บาทแน่ลิ้นพัน Okay, I think that's it for today. โอ้ยเสียงแหบหมดแล้ว Alright, I think that should be very much it. I hope you gained something. I hope you, apart from me ranting, I hope you gained something useful out of this live. And I really hope that this is a safe environment for you, a positive vibe for you to keep practicing English. If you like this episode of English Chit Chat, please leave a like, share this with your friends, your family, people on your Facebook or on YouTube, to all of us can keep practicing listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, as I said, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, and Line today. We're now online. Line today. So please consider go following us on Line today as well. We I think these days I'm uploading content online today every single day. So please go follow us on all the channels that you are on so that you don't miss any, if I may say, they're cool content ฝรั่งอังมอก็เป็นคอนเทนต์ที่เราตั้งใจทำให้เพื่อทุกคนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารมากยิ่งขึ้นเนาะอยากเน้นย้ำอีกครั้งนึงค่ะว่าฝรั่งอังมอเราเน้นภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารจริงๆเนาะเราอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการแบบ grammar ต้องเป๊ะทั้งหมดหรือว่าแบบเพื่อเอาไปสอบหรือว่าเพื่อให้ออกเสียงแล้วแบบมันเป๊ะทั้งหมดแต่สุดท้ายแล้วทำยังไงให้เราสามารถสื่อสารได้อย่างมั่นใจได้อย่างมีประสิทธิภาพคนฟังเข้าใจเราพูดแล้วเราก็มั่นใจได้รับสารอย่างเต็มที่เนาะก็อันนี้น่าจะเป็นobjective หลักของเราเนาะซึ่งก่อนที่เราจะสามารถสื่อสารได้แบบนั้นมันต้องเกิดจากความรู้สึกว่าเรามีพื้นที่ที่เราสามารถผิดพลาดได้ and there's no judgment, right? So I want to really build that safe space for all of us. Hopefully we can take this further to the next level. Fingers crossed very soon. So I hope you stay tuned with all of our content. Thank you so much for the love and the support that you have given us for the past years. It's mean the world to us always. So yeah, that's it for today. Thank you so much. Have a good night. ทุกคนคะนะตอบคำถามไม่ครบแต่ว่าเดี๋ยวนะจะกลับมา Q&A เร็วๆนี้ very soon. Next month, that is. Have a good night. Bye bye. Good night. Thank you. Night night. Love you all.